Okey, kawan-kawan. Sekarang ini menunjukkan jam 8. Nah, peti sejuk aunty hampir sudah, air sudah sampai di atas meja. Sekarang ini aunty mau pigi di rumah anak aunty, mau masak. Tiada sudah tempat masak aunty di sini. Nah, tengok kawan-kawan. Aunty punya makanan sempat bawa. Ini saya mau masak di rumah anak aunty. Nasib ada ini. Ada apa lagi ini lagi yang saya sempat selamat semalam. Okey, saya mau pigi rumah anak aunty, mau masak di sana. Tengok di sini di rumah aunty. Nah, dalam sudah. Saya pelan-pelan jalan ini, kawan-kawan. Kasi anyut ini makanan. Simpan di baldi. Okey, sekarang lagi dalam sudah, di dalam, di bawah rumah aunty. Okey, saya rasa peti sejuk, oh, peti sejuk sudah. Beginilah keadaan rumah aunty sekarang. Dalam sudah, di dalam. Peti sejuk sudah sampai ni air di atas meja peti sejuk, air sudah sampai. Sekarang ini saya mau pigi rumah anak saya, saya mau masak. Lapar. Nah, ini saja yang ada semalam, kawan-kawan. Nasib ada telur juga. Ada nasi, mau masak nasi goreng lah ini. Okey. Sekarang saya mau kasi hanyut ini baldi. Tempat anak aunty lagi belum kena masuk air, rumah dia. Saya tiada tempat masak sudah di sini. Tengok gas saya terapung-apung. Tong gas. Nah, ini saya mau masak di sana. Lapar sudah, kawan-kawan. Jam 8 lebih sudah sekarang. Okey, saya kasi hanyut ini, kawan-kawan. Ini makanan saya. Macam mana saya mau buka pintu ini? Okey, saya cuba buka pelan-pelan. Tong gas ya, kawan-kawan, sudah tertonggeng. TV di atas meja sudah sampai oleh air. Tengok di dapur. Oho, nah, aunty punya aspok peti sejuk sudah dinaiki air. Kawan-kawan, sekarang saya mau buka pintu. Aduh, susahnya mau buka, kawan-kawan. Nah, tengok lautan. Wah. Nah, anjing pun di pantaran ni, kawan-kawan. Aduh. Duh, keluar. Sekarang ini saya sudah berjaya keluar dari rumah. Ini rumah anak aunty pun mau hampir lah ini, kawan-kawan. Mau hampir masuk, harap-harap tidak masuk tu air. Nah, tengok rumah aunty. Nah, sepanjang masa, maaf, sepanjang di kawasan ini, tiada yang tidak kena banjir. Nah, aunty pelan-pelan ni. kasi hanyut ni makanan di atas baldi. Nah, tengok kawan-kawan. Haiya, time banjir ini kawan-kawan, lapar bah pula. Nah, makanan aunty. Aunty kasi hanyut dulu. Hai. Hai. Bah, apa kamu mau cakap di musim banjir? Jangan main air banjir. Ya. Jangan main air banjir. Ya. Okey, bah. Okey, peace. Inilah saudara juga. Dia bawa anak dia pigi tengok-tengok ini banjir. Sini saja di depan rumah. Okey, hati-hati. Wah, ada orang mau limpas. Nah, dalamnya. Wah, dorang pigi Donggongon. Wah, tengok kawan-kawan. Sangat dalam ni. Ini jalan raya ni, kawan-kawan. Kehebatan ini banjir ini. Oh, jangan main-main dengan banjir ini, kawan-kawan.